timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput maanna nangipparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput uani unamminermi aappaluttunik kiateqarlutik unammisussat TM-62 Kulusuminngaanneersut unammissavaat uani unamminermi Qaqortunik atorlutik sassartut K-33 Qaqortuminngaanneersut maluginiagassaavoq ukunani atini allassimasuni normu seksimik kiatilik. Atia allannerlioqqagaluartoq. Kisianni iluarsineqassajunnarsivoq. Anne Louise Heimer ulluni siuliini målimiilluaqattaartupilorujussuugaluartoq. Tassa nakkutilliisooqataasumit ilisimatinneqarpugut ullumikkut napparsimanini pissutigalugu. Unammeqataasinnaanngitsoq tappaalasunut ilaaqqussimagami. Neriunniarta iligiinni pingaaruteqaqimmat unamminerit tulliuttut. Aqagumi unammisussaannginnamik arfininngorpat sapaatiuppallu isumalluutigineqarsinnaalersunni piareeqqikkumaartoq Celine Lyberth uani unamminermi maluginiagassaalluarpoq aamma anføreriat Olga Mikaelsen. Assut sakkortoorsuarmik isimmitsillaqqissoq. Maluginiagassaavoq aakkua K-33-miut arsartui. Ulluni siuliini anføreriat Louise Kolby iligiinni pingaarutilerujussuartut inissisimasarpoq. Tassa erniinnannguaq piareertussaassapput. TM-62-ip tassa semifinali angoreerpaa. I-69 semifinalimut anguteqataavoq uanga puljemit. B-67-ip normu qassinngorniunnissaa aatsaat arfininngorpat inissikkumaarpoq. Louise Kolby kiisalu Olga Mikaelsen takanna makitsereernerminni dommeriusunik assiliseqateqarput. Nilliaqqaalaarallassapput. Aap. Tassa qularnanngitsumik soorunami qiimallutik arsarneq tamarmik. K-33 nilliareermata. TM-62 takanna piareerput. Tapersersorteqarluarpalupput aasiit. Suu. Uani unamminermi målimiittussatut inississimavaat Daniela Maratsi. Nummer 21-mik kiateqartartoq kisianni iliminit allaanerusumik qalipaatilimmik atortariaqarami aaqqanngitsumik atorpoq. Unammineq aallartippoq. K-33 periarfissarsiornialerpoq. Olga Mikaelsen. Celine Lyberthimut. Ilaatigut arpatassiissutaasoq. Målmandimik ajornartorsiutigineqarani tiguneqareersoq. Tassa ilaanni taanna qulaatigut arpatassiineq arsaqalullugu atullattaarneqartarpoq, ukua futsali arsaq taamatut qalujuminartuugamik. Imaluunniit aqukkuminartarami taamatut qalullugit. Eqqissisimasumik unammineq aallartippaat, isiginnaartut nippatsinneqassagunarsipput aasiit. Suu, minutsit ingerlannersuleriarpata. Celine Lyberth periarfissarsiorpoq. Olga Mikaelsenimut. Teqeqquaniit Team 62 arsamik aallartitsissaaq. Ukua Team 62-ermiut napparsimasortaqarnerat arsartunut amerlanerusunut aamma tunillaanermik kinguneqannginniassasoq una. Tassami soo. Nappaalaneq inuit ilaasa peqqarniilaartumik atorpaluttaramikku. Louise Kolby periarfissaqangajaavikkaluarpoq. Selina Lyberth. Sukkaqaaq. Tunniulluarpaa. Aammalumi iserpoq Team 62. Isertitsivoq Olga Mikaelsen isertitsisoralugu. Sakkortoorujussuanngitsumik isimmippaa kisianni. Suu. Sinaatungerpiaatsigut ingerlallugu Selina Lyberth assut piareersaalluarpaa. Aap. Aamma aajuku Team 62-ikkut målmandertik paarlappaat. Aap. Maanna Jakobine Uatsitsi Kitseq isersimaqataavoq. Qanormita K-33 iliuuseqarniassava? Pissanganassaaq, Team 62 massakkut uani unamminermi qanoq periuseqassanersoq arsaq ingerlaterujoortassanera tunioraallugu, tassami unamminermi siuliini marluusuni Team 62 kinguarsimakannerluni illersuiniarneq. Suu. Atornerujussuunikuuaa imatut arsaq tigummerujussuartarnagu. Kisianni massakkut tassa aajuna sassasillutik. Aap. Selina Lyberth. Målitaannguanniit periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq. Kaavisorujussuaqqaanngilaat imatut. Suu. Periarfissaq siulleq ammanera taanna atorluarpaat. Kinniuteriakkit iluatsinngitsooraraluarpaa. Suli Team 62-ermiut arsamik ingerlatsipput. Inissaqarluaraluarpoq. Ullut siulliit siuliini marluk sakkortunikuugunaqigami Team 62-imi, soorluuna timimikkut imminnut oqimaanngilaarlutik una unammineq aallartikkaat. Aap, immaqa aamma imatut aarlerinngippallaarujussuarnermut taaneqarsinnaangajappoq naluara. Kisianni. Taava tassa ukioq manna tassa arnat futsalimi unammersuarneranni semifinalimut Team 62 annguppoq. Aap. Taakku anngunnerat pillugu GSS aamma N-85 unammillutik mumippata Team 62-iminngaanneersut apersuilaartussaavugut Jakobine Uatsitsi Kitseq aamma Olga Mikaelsen tassani muminneranni GSS-ikkut muminneranni. Oqaluttuartilaarumaarpugut maannamut killiffimminnik naliliisillugit. Taamatuttaarlu aamma nuna tamakkerlugu sungiusaasoq Ole Martinsen aamma takulluarsimassagunaqimmat arsallaqqissorpassuarnik. Taanna aamma GSS-ikkut muminneranni naliliisilaarumaarparput. Yes. Taanna unammineq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaavoq. Tassa immaqa quliiluaq qeqqa qaangilaarpagu. Ja. Suu. Qeqqata missarluinnapajaavani. Suu. Soorunami unamminerup uneqattaarnera aamma apeqqutaajumaarpoq. Suu. Team 62 periarfissarsiorpoq. Lili Uttuaq isertitseriaraluarpoq. Sakkortujaarsuarmik iserteriarneqartoq K-33-miut arsartuisi ilaat eqqorsinnarlugu animmat. Lili Uttuaq arsamik aallartitseqqippoq aamma suli teqeqquaneeqqissavaat. Tassa isimmitaani immaqa amerlanerpaarpaartaat målit toqqarlugit aallartarput Holger Mikaelsen isertitseriarluni isimmissigaangat. Suu, assersorneqarluaqattaartoq tassami asserluarneqartariaqarpoq taamaammat aamma sakkortugami ila. Suu. Jakobine uatsitsikitsip siumut niluuttuamut. Iserteriarsinnaavaa aammalumi iserteriarlugu. Tassa uani ammatiinnarpaa, illersuisut, K-33 illersuisut ilaasa. Una tunniuteriarneqarsinnaanera aamma imaattoramiuk. Illersorniarsarigamiuk. Suu. Aamma ila taamatut arsaq siumut ingerlanerani arsamik tigumminngikkaluamik arpaqataasoqarnera. Suu. Aamma apeqqutaaqataasorujussuusarpoq. Naatsorsoruminaallisarami taanna. K-33-miut arsaq attoqqallassimavaat. Taamaattumik TM-62 teqeqquaniit aallartitsivoq. Taikkup asserluaqataaqattaarpai massakkut. Aamma målinaasiit toqqarluaraluarpai Holger Mikaelsenip teqeqquaniit aallartitsissapput takanna Laura Maqi. Piareerpoq. Paninnguaq. Paninnguaq Rikilt. Periarfissaqangajaavikkaluarpoq. Maannakkut Daniela Maratsip siumut Laura Maqimut tunniutereerpaa, Liiliuttuap ingerlanniaraa K-33-miunit anisinneqarpoq. TM-62 sinaaninngaanniit arsamik aallartitsissaaq. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput. Jakobine Uitsitikitsip arsaq unitsinniarnera iluatsinnginnamiuk. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Alla. K-33-miut Taiko Christiansenertaannut. Minutsit arfinillit siulliit ingerlareerput. TM-62-ip aamma K-33 unammineranni. Måleqattaarfiunngilaq suli. Suu. Ala. Hans eqqungajappaat. Aap. Tunumioqatertik. Hansi aamma Kulusummiuvoq. Suu. Hans Minke Geisler uani unamminermi dommeriusoq. Aamma ukiut tassa arlalialunngorpai dommeriusarluni siorna angutit Maniitsumi pissartanngorniunneranni aamma dommerioqataavoq. Nå, uangaana inga dommerbordimiittoq. Aap. Hans Kuitsi aamma. Aap. Suu inga dommeriarpaa aamma soorlu. Suu. Tappavanermi arlaat. Sakkortoorsuarmingaasiit. K-33 maannakkut arsamik ingerlassivoq. Periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Tunilluataaraluarpaa. Selina Lyberth. Iliminilli tunisaqarani. Uku K-33 isersimasut marluk nummer 10-kkut nummer 2-lu tassa Ria Nielsenikkut Christina Isaksenillu sukkasuumik aallariataartartuupput. Taakkua atorluarneqarsinnaapput. Ima saassusseriataarnermi. Kisianni aamma oqaatigilluinnarlugu immaqa TM-62-ikkut tassa illersuillaqqittartorujussuupput uani. Suu. Tunuatungaani unamminerni siuliini suliassatik ajunngivissunik naammassisaqattaarnikuuaat. B-67, naa. I-69 B-67-ilu, ja, ajugaaffigigamikku. Suu. Unamminerit naligiiffigingaatsiarlutik ingerlasut. Aap. Tassa kisianni pikkoriffigivaat isertitseriarnissamut periarfissaq takkut. Ja. Atorluartaramikkit illersornermiittorujussuugaluarlutik. Taamaappoq. Christian Isaksen. Periarfissarsioraluarpoq. Arsaq anisillugu TM-62-ikkut ilummut isimmereeraa qulaatungaatigut. Ala. Tunilluataangajappaa aamma. Paninnguaq Eckholt. Aallartoqannginnami. Suu. Naluara. Dommerip atisai aamma eqqaanangajassinnaagami. Suu. Eqqissillutik arsaq ingerlateruusaarpaat. Seeqqaariikkatsitut ullup ingerlanerani aqagu ulloq qasuersaarfik. Unammeqataasunut tamanut pisariaqartinneqarunartupilorujussuaq. K-33 periarfissarsiornialerpoq. Dommerip tikkuaqqasaani tassa K-33 arsamik aallartissanngorlugu dommeri tikkuaqqagami. Ala. Celine Lyberth, arsamik aallarussuuvoq, iserteriarlugu. Aallaraangami assorsuaq oqilaavoq. Assut iseraangami taanna nummer 10 kiatsilik Christiane Isaksen. Assut tamaviaarluartarpoq K-33-miuni. Suu. TM-62 illersuisui tassa nippaasimaallattaarujuulerput aasiit. Ilaana. Tapersersuilluartaramik. Ilaana. Aappaluttunik kiatilersuullutik. Suu. Issiaqatigeerrattarput. Aamma Kununnga unammiartuusunut isumalerujussuunnguatsiarput taakku tapersersuisut. Aap. Arraa. Uani sakatsinngaatsialaarsoq. Arsaq illuatungaanuortuup immaqa siggaanneqarsimasassaq. Aana periarfissannguussanerluni una. Suli periarfissarsioraluarpoq. Christiane Isaksen. Maannakkullu Paninnguaq Eckholt. Aarimmi ala. Sumaatsiannguutilaaraluarpoq målit saanniit. K-33 nummer 8 Arnajaaq Davidsen. Aap. Isertitsingajappoq. Team timeout. TM-62-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Takanna qanoq qataqatigiissanersut saaqqaalaariartigu. Niatsigut ammaqattaaginnartut. Taamaammat oqartuaannarniatsigut uangaana. Taava artornissituaartoqqittitsa. Taanna naaqingatsaalu. Taamaammat ammartooqattaaginnartut qimaqattaarniatsiat iittasi. Ai. Oqartuaannartisi uangaana. Oqartuaannartisi uangaana. Taava Tigertitsinni paatsiveersoq taanna atuanngitsoq Martingortooqattaartarnera. Eeqaginnartooqattaartukkeernagassi taanna misiliipparput. Akeqqarusi iluarippoq. Qatsaataagarassi paatsiveersoq. Ai. Tunua taanna, taanna aluaannarpoq, taanna aluaannartaaq. Taanna ammartooqattaarparput. Arsamik kiinarput qatsaatatuaannartavassi. Tassa una oqaloqatigiinnerat Harald Uitti Tikitsikkut nakkutilleeqatinilu eqqartuipput assersuinermiittorujussuuvoq una oqaloqatigiitsiarnerat. Tassami periarfissannguutinnguujuuleraluarami K-33-miunut. TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Iserteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat K-33 måliisa. Saanniit arsaq aallartinneqarpoq, Louise Kolby maannakkut isersimaqataaqqilerpoq. Anisimammersulaaleraluarami. Suu. Aamma ullormi siullermiilli toqqusaarlulluni. Aap, imaat nappaalaartunut ilaagami. Sinaaniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Tak. Assa, målit toraarluavikkaluarpai Haldora Michaelsenip. Ala, aamma. Måleriarnera ajorpallaanngikkaluarpoq målini pasuat. Silataatungaatsigut eqqorlugu. Tassa Haldorakkut Olgalu qatanngutigiipput. Una nummer 9 kiatilik. Aap, suu. Louise. Louise Kolby. Inissilluaqalugu. Tassalu unammisut naligiikkallartilerlugit K-33 uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. 1-1. Minutsit qulingiluaajunnaarput. Unamminerup immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Aamma qiimmaallaatigissaqqaat K-33-miut. Aamma arsaanni uummartuuseriataarparma. Arsartariaaseq immaqa upperinninnerorpalaartumik soorlu aamma arsariaaseqartoq ullumikkut. Kisianni taanna aamma immaqa qasujaassuseraasi aamma apeqqutaassagunarsivoq. Louise Kolby arsaanngumeralugu anisereeraa. TM-62 ilummut isimmitsissalluni piareeqqavoq. Aamma målit toraarluarlugit ungasianinngaanniit Olga Michaelsen misiliigaluarpoq. Teqeqquaniit TM-62 arsamik aallartissalluni piareersarpoq. Olga Michaelsen. Aamma sinaaniit maannakkut aallartissavaat. Akan nummer 17-imik kiatilik Selina. Qanormaa? Selina Lyberth. Lyberth. Aamma nakkutigilluarneqartussaq. Sinaaninngaanniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Selina Lyberth isertitseriarniartoq assersorneqarami. Arsaaffiup teqeqquaninngaanniit TM-62 qeqqanut. Kisianni aap asserneqaqattaarput kisianni. Asserneqaqqilluni. Tammeqqinnera akunnattoorutigingajappaa K-33 målmandiata. Uani unamminermi K-33 ajugariataassagaluarpat I-69-ilu Team 62 pointeqatigiilertussaagamik. Aap. Tassa kisianni naligiittoqartillugu qiviarneqaqqaartartussaavoq taakkua naligiittut unamminerminni, akunnerminni unamminerat, qanoq naammassisimanersoq. Ja. Tassalu Team 62 I-69 ajugaaffiginikuullugu. Suu. Taamaasilluni puljip aappaani normu to-nngortussaq ilimanarpoq GSS-iussasoq arfininngorpat semifinalimi unammiumaarpaat. Tassa una tassa semifinale siulleq arfininngorpat nalunaaqutaq sisamanut pisussaq taannaavoq Team 62-ip peqataaffigisassaa. Selina Lyberth, isertitseriarpoq. Sannerutaa peqquinnarlugu. Illuatungaanut aamma sangugami arsaq. Oqartarnerartut tre-kangajaqaa. Aana. Uniorujussuarneq ajorpaat iserteriakkat. Navarana Andersen isertitseriaraluarpoq. K-33-kkut inissaqarput. Eqqornerlioramiuk. Sakkortuniorpallaartuulaarunarluni. Aamma målit toraarlugit arsaq appariapallarisaaraluarami målimiittuusumut akunnattoorutaasinnaasumik. Una akunnerat silaannaqaqattaarami ukulu pingasut sassaqqallutik. Ottuap arsaq paarinera iluatsinngitsuullatsiaraluarpaa. Lili Ottuap. Olga Mikaelsen. Periarfissaq ajunngitsumik iserteriarpaa arsaq utersaartoq qanormita pissava. Alla. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Pissanganat. Taamatut K-33 akiuulluarnera pissangatitsileqqavoq una første halvleg tassami muminnginnermi. Aamma Team 62 taanna misigilaarpaa ullumikkut målerniarsarineq. Aajuna. Au. Målmandialli. Suliassaaleqinngivippoq K-33 målimiittua. Aamma periarfissaqaqqipput. Aajuna. Tunniuteqqissinnaava aammalumi isertillugu. Taamaalilluni uani unamminermi imaluunniit unammersuarmi tamaat eqqarsaatigalugu K-33 aatsaavissuaq siuartoq takuarput. Suu. 2-1. Nummer 2, Ria Nielsen isertitsereersoq. Illuatungaani Team 62 isertitsingajaqqattaareersoq. Suu. Ria Nielsen isertitsisorivaat. Taiko Christiansen. Akianut aappoq, tassiissutinik sakkortunaalaarlugu. Kulusummiut eqiallatsinneqarput. Aap. Tassa kisianni sukariangaatsiassagunarput. Aa. Arsaq. Alla. Periarnerliornera qaangertissutigillattaalaarpaat sinaaninngaanniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. K-33 sassasillutik. Aap, utiimipput. Usiuffaana sassartaarluarnialertut. Aap. Siumusukkasut. Uku qilasoortat K-33-miut atorluarniaqattaarpaat. Aap. Selina Lyberth isertitseriaraluarpoq. Paninnguaq Rickelt. Naja Dorph Lynge. K-33 målimiittoq. Aap. Suliassaqalaaginnaavippoq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Qaaqqissinnaavarput GSS-ip N-85-illu unammillutik muminneranni. TM-62-iminngaanneersunik oqaloqateqarumaaratta Olga Mikaelsen aamma Jakobine Uitsitikitseq. Tassani oqaloqatigisussaavagut. Ungasiani misiliisarput. Suu. TM-62-ikkut. Ungasikkaluarlugit måli. Sukkasoorsuarmik. Suu. Aamma. Aamma. Illuinnaqqissaarpaa. Målinik pasuat. Sakkortoorsuarmik normikkami kisianni attoqqillanneqarsimagami. Suu. Aamma una måleriarsinnaalluarpoq. Ala. Naqqaniit nammineq siumukaassinnarlugu ala. Aap. Apuutigaluinnaqqissaarpoq. Una qanoq. K-33. Aap. Singuilaarluarpoq. Nummer 11-taat. Tukummeq Egede. K-33 allaqqinnaaq massakkut takoriataarparput K-33 alla. Aap. Assut imminut tatigerpalaarpoq massakkut. Selina Lyberth, Selina. Qanormita iliussava? Aap. Aana. Taatsooqatiginngikkami arsaq anisimavoq. Nammineq. Eqqaamanngilara Kumuleev taanna pisoqarsimagami, aap, frisparkiliortoqarsimagami. Suu, unioqqusitsinerit kisinneqartut ilaat. Aap. Arsap unikaallannerani allanneqartussaagami. Aap. Tassa dommerit imatut aalajangertarput ilaanni unioqqutitsisoqaraluartoq arsaq unioqqutitsiffigineqartoq suli tigummippassuk periarfissaatillugu taanna ingerlatiinnassallugu taavalu unikaallanniariartoq nalunaarutigisarlugu. Minutsit marluinnarput. Suu. Imminut immikkoortut siulliit naammassinissaanut. Immikkoortuat siulliup. Qanillattorluaqattaarneqaramik. Suu. TM-62-ikkut taamaammat tunioraanniarnertik ajornartorsiutigillattaalaarpaat. Aamma taanna pissangagisara una ila arsami kaavisitseriaasiat takussallugu pissanganarnikuugami. Naap. Unammisat allarluinnaat ukua uani aamma sungiunniaqqaartariaqaramikkit ukua unammisut tamaviaarfiginikooqaat. Tunioraannermi sungiussisimalluartut I-69 aamma B-67. Suu. Taakku periarfissarsioraangamik arsaq kaaviserujoqqaalariarlugu aallarsartarami. Taanna periarfissarsiorniartarami. Ukuli TM-62-ikkut tassa arpasaqattaaginnangajaavittuusarlutik. Aamma suliassarisarnikuugamikku taanna. Suu. Illersuiniarneq annerusumik. Aajuna. Iserteriarpaa målit aamma ajunngitsumik toqaraluarpai. Minutsi ataaseq taamaallaat amigaataavoq muminnissap tungaanut. Sinaaniit TM-62 arsamik aallartitsissaaq. Taama qalullugu siumut tunniullualaavikkaluarpaa. Una, uani unamminermi K-33-kkut soorlu ajugaariataassagaluarpata. B-67 pointeqatigilertussaassavaa. 3 pointeqatigilerlugu. Kisianni tassa indbyrdes kamp tassa imminnut naapinneranni taanna qanoq inerneqarsimanera apeqqutaatinneqalertussaavoq siullermik. Suu. B-67-ikkut ajugaanikuullutik. Tassalu muminnissap tungaanut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Muminnermi K-33 marloraaqqilluni siuaqqavoq, TM-62 ataaseraartoq. Maanna tassa minutsit qulit missaliorlugit oqaloqatigiikkallassapput, piareeriarpata Nuummi Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput.